30/7/ 2022 ni a Assam Pangmol gamsunga gul kimu. Amasapen in hiche lai amun ho gasei utin. Hiche lai amun hi Pangmol khoto noiya Laisong Road che Pile Kul Boljang chule Tolpi mun dang dang jotna road ahin. Hiche lai Pangmol kho le Nakhojo gamgi kah a, boundary kah a, Pa Ngamsat bagan a hiche gul hi kimudoh ahin. Hiche tuni a gamudoh ho koma video ho chule thu ho jouse detail gakidong a, video hung kisem hin ajona chan jong eina vetpeh diuvin amasapen in kahin temin. Hiche gul hi ana ve utin. Hitobanga gul len hi Pangmol khosung miten jong, Pangmol gamsunga um dinga jong kitahsan lou, kigingcha lou, tuni nikho an akimudoh in. Tin le, pate ahin, nute ahin, mi tampi jong ana kidong in, hitobanga gul len hi Pangmol khosung, gamsung jenga jong ana kimudoh lou hijeh in, tu chunga gul kimudoh hi khosung mite jong alung adong lheh jengin ahi. Tin le, hiche gul hi phatecha ana ve utin. Hiche gul hi mi konkhat in gulpi ahi ti. Gulpi dinga hi ajem aumpon, avom in, tin le, alen jong alen in, alet mana chu gulpi aga hithei dehpon, hiche ajem hi tampi tehse ho akidohna chun, gulpi vang ahipoi, hiche sohvom hile akilom e ati. Agul hi tobanga len hi koiman jong ana mu kha lou hijeh a, ana datmo tah hijeh a chu, hiche gul hi ipi hi, ipi gul ahi ti jong hi koimachan tuchan a hi hetchetna anei naipon. Hiche viewers ho jengin jong hiche gul hi ipi gul ahi ti nahetchetna ahi ahi, comment a neihin hetsah dingin kitemin ahi. Chule video jong alhung keiya neina vetchaipeh jal in jong nachunga kipah thu kahin seiyin ahi, kakipah e. Tu.